Hello, leitung bup u le naute, i dam kim zel hiam? Tuni thugen khat, ka gen nop masak khat hal bawlin tuni, a thuthak zaw deuh khat Philippines gam tawh kisai hi in ah, tua hong hawmsawn nuam zel ing ei. In Philippines te i President lui Duterte kicipa pen, zani March kha 11, 2025 zani in ah Hong Kong panin ah, Philippines gam a zuat kikna, Philippines, in Manila International Airport a tun phetin ah, palikten na um cih lianin ah, hi Netherlands gam a om, Hague City sunga om maw, in International Criminal Court ah puak dingin ah, palikten na man lian uh hi ci maw. Duterte i cih pen, President lui hi in ah, 2016 kum a, Philippines gam ah President a ngah hi in ah, aman, President dingin ah, a hanciam lai-in mipi tungah bang kamciam pia hiam cih leh, ei, kei nong vote uh ahih leh ken, i gam sunga om hi, zatui hoih lo vankham maw, hi beng lamsang tawh kisai ahi zong khamtheih zatui tuamtuam a zuak khempeuh pen ken van maimang ding hing, sumaimang ding hing ci-in ah kamciam pia in ah, tua huhau in zong, President hong ngah, mipi thapiakna zong ngah in hong sep ciang zong, hi drug dealers i cih, hi vankham sem khempeuh pen hong man ci mai ni maw, hong man, tampi hong man ci ni. In tua a mat sungah mi 6000 val pha in ah, a matna munmun ah pen, thu zong sin nawn lo in ah kap lum ziauziau sak hi ci maw, cian mahmah ci mai ve ni. In hih banga mi 6000 val bang a sih ding a kap lup pen mi pen, bangci a, mi lom thah ci ni maw, a suh laih, a piu laih, tat phiat chin cih dan khat a, hong kiciamteh ahih ciang a, hih mi 6000 sungah, khamtheih vankham zuak bek ahi lo, midang zong pha ding hi ci-in ah ki-ummawh ci ni maw. Ki-ummawh ciang a hih pen human rights violated hi cih tawh, International Criminal Court in ah, investigation bawl dingin ah, September kha 2021 in, thu pia tangko khia ci ni maw. Tua banga thu kan cian ding a kitangko, ICC in a tangko khiat khit a kipan hi, Duterte pen i mi thah koici bang, koici bang cih thu tampi a kan khit uh ciangin ah, tu kha, March kha ni 8 ni ciangin, bang hong ICC in bang ci ngiau hiam cih leh Duterte pen mat dingin ah, hong tangko khia maw, pan warrant, hong thoh pian ci ni maw, mat theih dingin ah hong thoh pian in tua, March ni 8 ni a kitangko ma March ni 7 ni in ah Duterte in hih bang thu pen na za sim khol ahih ciang a amah zong a zan a zan a, Hong Kong a bu phei ci ni maw, Hong Kong a bu in, March ni 7 ni ma Hong Kong tung pah in Hong Kong a tun ciang a, Hong Kong a om Philippines, a mipihte tungah, Seyong-i ci ni maw, thugenna khat nei ci ni maw, tua thugenna mun pen South Tron Playground a cihna mun hi in ah, kimawlna, kuan sung khat ah hi in ah Philippines pen, Hong Kong ah zong tam sim tham om dan hi maw. Tua mun ah, March kha ni 9 ni in ah Duterte in ah, thugen in a thugenna ah kei pen, tu-in ah, Hong Kong ah kha khat val bang kong om sawm a, tua hun sungin ah, i mite ci mai ni maw, amah a panpih mite tawh kithuza ding in ah, tua panin ah hi Sen kumpi zong hopih ding, Sen kumpi in amah bit nading, a hut nading, a kep nadingin ah Sen kumpi tung huhna ngen ding hi hang. Tua sungin ah, hih Philippines gamah, a man pen ukna tua, letsi a sui ah phiuhchah ding ci ni maw, pongkan dingin a man, mai election ciangin ah amah president ut kik ahih ciangin tua dingin ah hanciam ding hi hang. Tu-in ah Phan Wunhla ICC in a thauh pian pen Sen kumpi in ah hong bukna maw, ama gam sung ahih kei leh Sen kumpi huhna tawh ama mat a tuah loh ding hanciam ding hi ing ci-in ah gen hi ci maw. In, tua bangin ah Sen kumpi zong, aman zong hopih takpi. A hopih ciang Sente in ah, nang, Philippines na gam panin na paikhiat ma-in lah ko bangmah nong gen kei a, Hong Kong ko gam sung na tun ciangin ah nong hopih panpan a koici dan ci-in ah lamdang sa sim pah ci ni maw, lamdang sa ahih ciangin ah Sente in zong hih, President lui khat i hopih bek ngai pah sam lo in ah, letshi asuya ci ni maw, i tulaitak a Philippines kumpipa Mark Cruz zong, hopih uh hi ci. In tua khit ciangin ah Mark Cruz a hopih khit ciangin ah, bang thu hong piang hiam cih leh Sen kumpi in ah Hong Kong panin ah, hih, President lui Duterte pen, a manlang theithei in ah Hong Kong panin ah a ciahkhiat dingin ah thu pia, thu pia pah uh hi ci. In ah tua ahih ciangin ah Duterte a ding zong, a Hong Kong pen Sente a hi mawk ahih ciangin ah Sen kumpi in hawlkhia ta ahih ciangin ah, a zuan nading mun dang om tuan lo ahih ciangin ah Philippines mah a ciah kik lian leh, palikte in ah Manila Airport ah na dawn tuah lian suak ve maw. Hi in ah, Sen kumpi in ah, Duterte thu na mang het lo in ah Mark Cruz tawh bang a pi a yu a lian mahmah khat amau kihona nei ding a, tua pen kitangko khen lian nai lo ahi zongin ah, Mark Cruz pen, Sente in ah na panpih kiau dan ahih ciangin ah Duterte a dingin ah a buk nading dang a om nawn lo suak ve maw. In, hi in ah, Duterte Philippines a tun ciangin ah, Philippines, thuneite kumpi in ci mai ni maw, palik pen, Manila khuapi sungah buaina a pian loh nadingin ah palik 7000 bangin ah, khuapi teng na control khin, na cing khin cih bang dan maw. In tua ahih ciangin ah Duterte a tun phet a amah a support, mipite in ah bangmah buaina piansak zawh loh nading a na khempeuh na kivaihawm khin dimdiam in, olno takin Duterte man in ah, tu-in ah Netherlands ah, ICC thukhen zum ah thusitna thukhenna tuak ding a kipuak hi phot ve maw. In Sente in ah, hih, Duterte pen, bangci a mai election a bawl kik uh ciang, President ding a telcing kik ding a Sen kumpi in zong lam en hi ci maw, zong deihsak lel ci. In Philippines ah zong, Duterte a support pen mi tam sim tham om lai ahih ciangin ah ngah kik ding a zong a kilamen mahmah, a ki-um mahmah khat hi bilbel ta leh, tua bang a bangci a amah mat hong tuak hi mawk ahih ciangin ah in a langkhat lam pan letshi, Philippine kumpi a ding a zong buaina khat piang thei ding dinmun ah om maw. Lawlaw se piahtana, bangci a, letshi asuya i, a langpang Duterte bel a kiman hi photphot ahih hangin ah hih pa a, hih a kiman pa a it a deih mipi tampi tak Philippines gam ah om mawk ahih ciang tua ding pen zong, kumpi pen patau mahmah veve uh hi ci tu-in ah zong maw. In mipi in ah, bangci a mipi le mipi kidona Philippines gam a ding, mipi, tua kumpi le a lang kumpi pen, kidona Kawlgam bang phial dan khat a mipi sung ong so ong buai gawp ding pen, patauhuai sim tham ci ni maw. In amau zong, sih le sih cih dan khat a a gupte uh pen deihtak a a kipanpih namte hi in ah, a zo zawzaw in ah, kumpi a luah ding cih bang dan khat in tapong thah, teng thah cih bang dan khat a om ngeingai thei gam hi uh maw, Philippines te zong. Tua hin, Hih bang thu tengin i huh ngaih ciangin Sen kumpi in ah Duthati bang hangin ah na dal lo mawk hiam, bang hangin Duthati pen Sente in ah olno takin Markru khut sungah na ap ziau hiam cih pen bangci a ngaihsut huai le a lamdang a kisa thei ding khat hi ci maw. Ahi zong a ticia mahmah khat a bel Sen kumpi in ah hih Duthati pen Markru khut sungah bangci a manpha mahmah kamciam khat ahih kei leh a manpha a tam man Sen kumpite a ding metna lianpi khat tawh khek hi ding a ki-ummawh hi ci maw. In Markru i cih pen in US kumpi pen a bel tawntung le thupi a sa ngiat le US kumpi in zong Markru pen a zat ci ni maw. Markru pen nidang lai-in ah kumpi sungah zong ama nasepna tuamtuamte ah ci mai ni, golhguk le nekguk banah hih van kham sem cihte pawl tawh zong kizom in ah sum pen hauh cih takah a hau khat hi ci maw. In ama neihsa 99% bang pen Hawaii ah taipih in ah, tua tengah Hawaii a tun ciangin ah mun le mual pawlkhat lei in ah US kumpite i bangci a bitna bel a Hawaii ah a neihsa tampi tak a kikoih hi in ah, Markru pen US te a dingin ah bangci a a milim dan zah phial a a ut ut a a hei theih khat hi maw hi. In ah Duthati ahih leuleu le Sen kumpi pen bangci a a panpih lel le Sen pen bangci a a pom kumpi lui khat maw, kumpi lui khat hi in ah, tua kim lai Sente in Duthati pen bang hang Markru khut sungah ap mawk hiam cih pen a lunglut huai le a lamdangpi khat zong hi mai maw. In ahi zongin ah hih bangin Markru i cih in ah Sen kumpi pen bangci a pakta het lo le a deih het lo khat, America kumpi tawh a kizui lengleng khat pen in ah bangci a tua Sen kumpi in ah hih banga a gamtat ciang Markru a dingin ah Sen kumpi tungah bangci a lungdam mahmahna leibapi khat a nei suak ve maw. In khatna ah Sente in bang hangin ah Duthati panpih lo mawk hiam cih en suk ni maw. In tu laitakin ah Duthati Sen in a panpih hi zenzen le Duthati tawh a kisai, Duthati tha a pia, a simtham a a panpih Philippines galkap sung ahi zongin ah, Philippines a sui a a phoih department tuamtuam sung ahi zongin ah, tua khempeuh pen US kumpite in hun tomno sungin ah siak zutmai zo, zutmai ziau ding uh hi ci maw. Tua ciangin ah leitung bup in zong Duthati a gum lam teng pen bangci a panpih lo ding hi ci. Bang hang hiam cih leh tu laitak a Duthati i cih pen Philippine gam i tayawan president hi lai zang lo ahih ciang a panpih nading thu om lo hi ci maw. Tua ciangin ah Philippines gam ah US te i galphual pen mun kua sinsen ah om in ah, tua Philippine gam a om US galkapte in ah hih Duthati tawh kisai bangci a tapongte ahi zong ci ding maw, hih khempeuh pen ong bangci a ong gawng thawng zo ding pen phal peuhmah lo ding hi ci. Tu laitak Markru i cih pen bang le bang le Philippines gam i tayawan president hi photphot sam ahih ciang a, aman zong Philippine gam a galkapte ahi zongin ah, palikte ahi zongin ah, mi tatte hi tat phuaihuan a tuamtuam khempeuh tungah Markru in thu nei banah American galkapte tungah zong Markru in ah bangci a thu neihna ciang khat nei maw. In tua na sem khawm ding suak mawk ahih ciang a, hih teng in ah hih bangci a Sen kumpi a panpih Philippine gam a om galkap ci ding maw, tapong ci ding maw, tua khempeuh pen hun tomno sungin ah zutmai mang ding maw. Tua bangin hong kipan le uh kum 20 pan kum 50 sunga pen hih Sen a gum Philippines mi limlim pen Philippines gama om nawn lo ding dinmunah om tung thei ding cih pen Senten tua pen mu khol laih cianga ei tu tadina hih Duterte va gum lai zang kei ni cih khat tawh Duterte pen man, Hong Kong pan hawlkhia ziau inah Philippines ah puak inah Philippine kumpipan olno taka a man suak ve maw? In tua hinah Duterte, hih Macron inah Duterte pen nidang peka ci ni maw? Nidang peka ama i langpang piai bet hi maw kaih cianga i vankham zatui hoih lote zuak sem cih tua mi 6000 val a thah tawh kisai inah ICC inah hih Duterte thu sit ding inah Duterte pen a mawhna kimukhia dingin kum tampi tak thong kecip le pen ut maw, Marco pen ut tua hi le amah pen bangbang ahi zong Philippine gamah a dem ding dang om pak lo ci mai ni maw? Tua hi cianga tua dinga a deih mahmah America kumpi in zong a tua ci zo dinga huh ding hi cih pen Macron lam et mahmah laitak maw? Tua kim lai-a America kumpite huh kul lo a Sen kumpite in Duterte Hong Kong pan na hawlkhia ziau in hei Macron Duterte hong ciah in ciah Manila airport paninah na man o cih dan khata na hih na huh ziau aih cianga Macron a dinga a lunggulh mahmah ni lo khat Sen kumpi in a huh lek lai zang suak inah hih pen bangcia Sente i politics a play dan uh koi ci bang dan hi ding hiam cih en suk lai ni maw? Nihna ah Sen inah hih Duterte support hi leh maw? Support hi zenzen leh Duterte pen Manila, Philippines ah om kik suak taktaka om kik thei tuan lo ding bang hang hiam cih leh ICC in phan uran thoh khin aih cianga tua ciangin mai hong tung ding election hun ciang zong Duterte pen inah suak taktaka campaign bawl thei tuan lo ding aih cianga bangci dia amah i president a suah kik ding pen a chance tawm mahmah ci ni maw? Tua aih cianga Sen in a na guk dih zen ding uh, na ding uh thuam lo ci mai ni maw? Tua hin gum zenzen hi leh Sen gam a ding aih zen, Philippines a ding aih zen ah, American kumpi a ding aih zen ah hih pen a dik lo suak ding aih cianga piahtana tampi tak tawh hong kizom to zaw ding hi ci. Tua aih cianga a gum lo ci ni maw? In a beisa US President Biden le State Secretary Blinken te hun lai khawngin zong hih US kumpi in pen Philippines pen thau dan khata a zat ci mai ni maw? Sen gam phin nadinga thau dan khata a na zat ci mai ni. Aih cianga hih American tawh mah tawh hih Philippines in American in Philippines a zat nop mahmah laitakinah Sen in Duterte na gum lai zang le hih piahtana pen hong kizom suak ding cih pen mu uh aih cianga Duterte i Sen gam a belh nopna pen Senten a na mang lo cih kimu thei ci maw? Inah tuna Biden te, Blinken te amau a hun hong bei inah President Trump hong kahtoh cianginah Trump in hih Philippines vai te pawl pen tua zahpi inah bangcia attention pia zo nai lo maw? Lunglut nai khol lo, lunglut zo lo hi ci maw? In bangcia Philippines gama tua bangcia a buaina Huang Yanzhong tawh kisai bang pen tulaitak pen hong dai dide phot maw? Tua hin US kumpi pen bangci dia bang le bang le Philippines gama ding a tawntunga a nung pana bangcia Sente a vik nadinga a kizang le Philippine tungah US in a nungsang pana thu a nei tawntung ci ni maw. In America te huhna le America kumpi i panpihna pha lo hileh Philippines pen tua zahpi a thahat khol lo cih maw, thahat khol lo, bangcia a cihtak khol lo hi maw. In ahi zongin ah tua Philippines te kumpipa in ah, bang le bang le gam kumpi khat hi sam ahih ciangin amah pen Ukraine te i President Zelensky dan a bangcia America kumpite i khem gawp dan khat a a gam pen galphual a kisuahsak gawp ding pen ut sam lo ci maw hi Macron zong. Tua ahih ciangin bangcia hih Sente in ah Macron tungah Duterte a piak ciangin tampi tak Macron lungsim pen hong Sente lamah hong kihei kha tam, ahih kei leh US kumpite in bangci bang ngaihsutna nei ding uh hiam cihte pawl pen a lunglut huai ding hong suak maw. In Sen in Duterte bang a na huh hi zenzen leh mipi lungsim ah bangcia buaina tampi piangsak ding ci maw, buaina piangsak ding. Bang hang a Sente in ah hih Philippines te i bangcia Taiwan ahi het lo hih kumpi langpang khat Sente in ah panpih mawk hiam cihte pawl Philippine mipite in zong diksa lo ding ahih ciangin mailam ah zong lah Sente in ah Philippine gam mau ah zong tampi amau i awza, amau i huadah phian nuam ahih ciangin tuate pawl ah hih Duterte hangin amau i mailam planning khempeuh a kisiat ding deih lo ahih ciangin hih ci koih lel hi ci maw. In Duterte pen ko tawh kisai dihdih laizang hi lo hi mate. Ko amah ka khava kei nading uh, amah ka hut nading uh thu om laizang lo hi ci-in ah leitungah, leitung kumpi tuamtuamte zong Philippine mipite tungah Sente in ah bangcia action tawh a tangkona suak ve maw. Ko hih pa buaipih laizang kei ung a ci suak ve. Tua hi in ah hih pa vai tawh kisai, vai khempeuh na ut bang vua hih vo, siangsak vo ci-in Sente in ah amau khut a sil suak mai ve maw. In hi in ah tu-in ah Philippines gam a ding kumpi langpang zo ding bel Duterte kiman photphot ahih ciang kuamah om lo phot ci ni maw. Macron a ding a pen bangcia a lungdam huai mahmah khat hi in ah Sen kumpi tung pan a letsong limci mahmah khat Macron in a ngah suak ve maw. In hih dan a thu hong pian taktak teng i khinkhai ciangin ah hih pen Philippines gam i buaina dan khatin i mu kha ding hi maw. Ahi zongin ah a taktak ahih leh Philippines gam i buaina vilvel hi peuhmah lo in ah hih pen America le Sen kikal a amau buaina, amau te nih i kimawlna, amau gel hih gam lian nih i bangcia kidona ci ding hia, bangcia amau i kimawlna khat hi lel zaw hi ci. Philippines pen a tawntung a Ukraine gam dan mah US kumpi in ah galphual suaksak nuam den kei maw. In Ukraine bang Russia le US te kido kidem nading a galphual suak in, tua mah bang a Sen le US kumpi i kido nading a galphual pen Philippines gam a suaksak nuam cih tua hi den kei maw. In tua kidemna sungah Philippines in bangcia takawng ci ding maw, dan a a thuak kha suak lel ve maw. Hih gam lian nih i kidona pen Philippines in a lai thuak suak ve. Tua hi in tu-in ah Sen kumpi in ah hih Macron kici Philippines kumpipa tungah ngaihsutna kician mahmah khat a neih theih ding ahih kei leh pilna kician khat a lak kiau suak ve maw. Ei Macron, nang na langpangpa Duterte pen US kumpi na muan mahmah, US kumpi huhna mal khat zong pha het lo in ah, ko tua na langpangpa pen nang khut sungah ngap ziau hi ve ung. Nang na maban ding ngaihsun ta uh cih dan khat in ah Sente in ah, bangcia amau i kimawlna khat, a khat phe kimawl bang hi leh a tua a phe ciat pen a lakkhia suak ve maw. Tua hi in Marco in zong Sen tungah tampi tak hong ngaihsutna thang nei ding bek tham lo in ah, US kumpi in zong lah hih Marco in ah Sen tawh bang kihona nei peuhmah i tam cih khat US kumpi a dingin zong, lunghihmawhna le lungkhamna khat hong suak ve maw. Tua hi in, bangcia kimawl dan pen ahi bilbial khat suak dinmun a om in ah, tua kawmkal ah Sente in ah tu laitakin ah hih Philippines gal vai, Philippine gam vai tawh a buai kawmkawm un ah tua sanga a hih nop zawk uh ahih leh hih President Trump kum 4 hong hih sungin ah, kum 4 sung Trump in hong sep sungin ah Taiwan pen kiho ziau ding maw. Trump tawh kiho ziau dingin ah galvan cih bang, bangcia, galvai ah kisam het lo ah, Taiwan pen, Sente gam sungah lutsak ding cih khat Trump tawh kiho ziau ding pen, Sente ngaihsutna ci ni maw. In Biden bang ahi suak hi leh bel kiho theih dinmun om vet lo ding ahih cianga gal tha zanga Taiwan la kik ding cih Sente ngimna hi in, a hiang Trump tawh pen galvai kul lo a kiho ziau leh man ding cih pen Sente in ah Taiwan vai tawh kisai a upna uh le a lametna hi maw. In tua mah banga hih Philippines vai zong pen, bangcia kihona lam mah hong manawh a Sen le, US kumpi in ah bangmah buaina a om loh ding pen, lametna om pianpian ci ni maw. Ahih kei leh, hih Philippine gal, Philippine gam vai hangin ah gal peuh a pian ding zong lah bang koici bang hi ding hiam cih pen mailam thu ding, a za a gen thei kuamah om het lo ih ciangin ah kithei lo. Ahi zongin ah a lunglut huai mahmah dinmun khat hi cih tua teng gen limliam ni in ah, gam lian nih i kimawlna sungah a thuak mahmah pen Ukraine le Philippines hi uh cih pen kimu thei limlim phot maw. Tua teng ci ni leh Topa'n a za ngai khempeuh thupha hong pia hen aw, lungdam.